Desandan esklav, to bizin napa onte, to bizin afirm to idantite. Pran kont to pase, pa pa les li pietine, koumsa mem to pou kone ki to ete. Parey kouma lemond, seki ne kapav efase, nou lapo ena soley, ki ti ne dan Lafrik laba. Nou ti sot lamer, ena tourbiyon, mo memwar vivan pe fer mwa rapel. Premie ena ti monte lao lemond laba, prefere zete akoz kontan liberte. Le 177e anniversaire de l'abolition de l'esclavage, moyen pour le chef du gouvernement de jeter à nouveau un regard sur un douloureux passé. Présentant des prix aux gagnants d'un concours portant sur le paysage culturel du Morne, témoignages liés au marronnage et à la résistance héroïque à l'esclavage, le docteur Navin Ramgoolam a parlé de la souffrance vécue par les ancêtres esclaves. Zot inn reziste san okenn mwayin parski zot ti ena enn lafors interyer e zot ti ena zot dignite. Zot inn prefer reziste, mem zet zot lekor depi montagn la. Get montagn la ki oter. Mo fier osi ki gras a zefor nou finn fer, mo gouvernman, nou finn reysi fer Montagn Le Morne vinn enn patrimwann mondial de limanite. Mo bizin dir ou, mem apre labolision lesklavaz, pa krwar lavi finn fasil, hein, pou bann ex-esklav, pa krwar lavi finn fasil. Zot inn kontign gagn difikilte, rezistans. E kom touzour, kom touzour, servi nwar mem pou fer domine ek nwar. Pena dignite sa dimoun la. Pena ni kouraz, ni dignite, ni nanye. Dan lavi, mo touzour dir, ou bizin ena tenasite, ou bizin ena kouraz, ou bizin ena konviksion, e ou bizin ena enn pasion pou seki ou pe fer. Parfwa, mo sirpri kouma ena dimoun ena memwar kourt. Mo ti fini fer lalians ek MMM kan ti ena lalwa ki ti amene dan Lasanble, kan gouvernman perdi kes dan lakour, ti amenn enn lalwa pou introdwir lang oryantal. Mo'nn dir fode pa, mo pa pou aksepte zame dan mo lavi ki fer enn politik diskriminatwar kont bann ti zanfan, bann minorite, e sirtou kreol. Se le prinsip e mo konviksion, zame mo pou aksepte fer dominer ek enn ti zanfan, ninport ki kominote li ete. Parski la, nou ti zanfan ki nou pe fer dominer. Ou pa bizin zame, zame per remet an koz lord etabli. Se sa ki apel leadership. Lesklavaz finn fasonn lasosiete morisienn. Nou pa kapav dir lekontrer. Li inportan nou konn nou listwar. Komision Zistis e Verite ki mo ti mete, ti ena mo kamarad Xavier, ti ena le DPM, ti ena plizier bann minis e osi ti ena mo kamarad Sylvio Michel. Lesklavaz inn fer enn blesir extraordiner dan sikolozi dimoun. Li pa'nn sikatrize totalman, sa ple la ankor ouver, nou bizin, inportan nou ferm li. E la, mo ti a kontan ankor enn fwa remersie Bishop Desmond Tutu. Mo'nn zwenn li a de repriz. Seki inportan, nou rekonsilie nou avek nou listwar. Azordi, nou ena enn idantite. Apel nou enn nasion arkansiel. Sakenn, sakenn dant nou ena nou kontribision. Idantite kreol, li form parti nou idantite, nou tou. Zordi, lakreolite form parti de nou kiltir. Mo fier ki se mo gouvernman ki introdwir lang kreol dan bann lekol. Mo fier. Me ena de trwa dimoun ki inflians mwa. E parmi Dev Virahsawmy. Toultan mo dir dimoun, nou ena enn sans viv dan enn pei miltikiltirel avek otan de diversite. Nou bizin selebre nou diversite. Ti gagn vizit prive de lansien Premie Minis franse, Jean-Pierre Raffarin. Ou kone ki li fer, premie zafer? Li felisit mwa. Li felisit mwa, me an felisitan mwa, li pe felisit pa mwa la. Pa Navin Ramgoolam, li pe felisit Moris. Li dir mwa, "Monsieur le Premier ministre, vous avez réussi ce que d'autres pays n'ont pas réussi. L'unité, où tout le monde peut travailler ensemble, vivre ensemble, san de problem. Se poukwa mo dir, dimoun deor trouv li, me ena dimoun isi ki rap zalimet pou met dife. Nou bizin fer atansion, servi nou lespri. Pa derape. Tou Morisien ena so plas dan sa pei la. Parski kifer? Se nou pei, nou tou nou pei sa. Se poukwa nou bizin get divan e konstrir le mauricianisme. Pa les sakenn repliye. Telman fasil sa, sakenn repliye lor so prop kominote, lerla ou trouv divizion. Dir mwa enn kou kouma ou le enn nasion vinn enn nasion ki kan ou bizin kandida dan eleksion zeneral, ou bizin dir ki kominote ou apartenir pou kapav pran par dan eleksion. Ou realize? Zot pou tre sirpri, sirtou bann kreol. Mo sir zot pou tre sirpri seki mo pou dir zot. Ou kone dan First Schedule Konstitision ki dir, mo pou sey tradwir li, hein. Konstitision, kouma ou kone, se lalwa siprem di pei. Dan First Schedule, ou kone ki li dir, popilasion Lil Moris ena trwa kominote. Li koumans koumsa, hein, trwa kominote. Indou, mizilman, sinon Morisien. Apre li dir ou, si enn dimoun, par manier li viv, so fason li viv, li pa paret, ofet, li apel sa way of life. Li pa paret ki li pou kapav rant dan enn sa bann kominote la, setadir Indou, mizilman, sinon Morisien. Lerla ki ou fer, pa pe kone kot pou met li la, zet li dan katriem panie la, apel sa popilasion zeneral. Ou aksepte sa, ou? Li pa dir kreol, li pa dir dorizinn afrikenn, sa kouma li dir popilasion zeneral. Zordi nou mix. Ou realize kouma negosiasion pou lindepandans ti difisil. Kone Moris ti enn koloni. Dan bann gro kestion, reform elektoral, enn kestion, oubien Chagos, oubien lindepandans, nou ti bizin ini kouma enn pep. Si nou ti ini, nou lindepandans ti pou boukou pli boner, mwin tromatik, e bann kiksoz ti pou al pli bien. Le 12 mars prosin la, nou pou gagn 44 an. E nou finn demontre o mond ki malgre nou diferans kiltirel, et cetera, nou finn montre ki kapav nou enn nasion ki ena enn sertenn matirite. Nou finn gagn kat premie minis. Li a nou loner ki tou le kat premie minis inn perdi eleksion. Tou le kat. Savedir, se enn demokrasi ki fonksione. Ou krwar enn zenn azordi panse vreman ki kominalism la bizin kontigne mem? Mwa, mo dir, ena dimoun pe fer fos rout, me nou bizin dekominaliz lapolitik. Me nou bizin fer bann zefor. Ou panse enn zenn 18 an ki pou al vote dan prosin eleksion 2015, li pa pou trouv sa inpansab ki bizin deklar ou kominote, sa se get ki manier fer kominote la, mo explik ou bien, pou kapav pran par dan eleksion. Se poukwa mo kontan ki mo trouv dimoun dan lakominote kreol rezet sa zafer popilasion zeneral. Ofet, mo diferan, mwa, ek bann lezot lider politik. Apar Xavier, mwa ek Xavier inpe parey. Nou pans diferaman. Nou pa pans pou nou, nou. Ni mwa, ni Xavier, nou pa atase ek sa nou, hein, me nou pe rod rann kiksoz o pei. Sir Guy Forget ti Deputy Leader Parti Travayis. Guy Forget mor, get ki Marcel Cabon ekrir lor Guy Forget. Lor Guy Forget, li dir, il se refusait à croire que nés de la même terre, nourris de la même sève, du même soleil, des mêmes pluies, nantis dès l'enfance des mêmes notions de civilisation, il ne nous serait jamais possible d'être ce que, vivant sous la même part du ciel, des hommes ont mission d'être, une nation. E seki Marcel Cabon dir la, li rezim mo panse e seki mo krwar. Parski nou diferans, se sa nou rises. Se sa nou rises. Nou bizin selebre nou diversite dan linite. Parski nou pei, se nou pei, nou pa dan lot pei, nou. Nou lonbril so anter la, nou bizin lamem nou. Se poukwa mo dir, nou bizin azir an patriot lor sertenn gran kestion, pa fer politik ar tou zafer. Sinon nou pa pou avanse. Nou bizin kas bann baryer ki existe. E nou bizin azir dan linite. Se koumsa ki enn nasion modern, nou kapav fier de nou pei. Kouma nou dir dan nou slogan, nou pei, nou fierte. Les autorités rappellent que Maurice occupa une position stratégique dans la traite négrière de l'Est. Le pays fut même connu comme la République des Marrons, compte tenu du nombre d'esclaves fugitifs. Akoz kontan liberte.